So ครั้งนี้ this work has to be done off planet out in space away from Earth's negative atmosphere. ครั้งนี้จะต่างกับที่ออกเจอร์นี่ครั้งก่อนนะคะ ครั้งนี้เราจะทำกันที่นอกบรรยากาศโลกเพื่อให้ห่างจากสนามพลังงานลบของโลก It's important for you to know secondary implants cannot be removed by anybody on Earth, no matter what they tell you or what they say. It's not possible. สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้เลยนะคะว่าตัว secondary implant นะไม่มีคนบนโลกคนใดที่สามารถเอาออกได้เลย Implants are not in the body, implant ไม่ได้อยู่ในร่างกาย they are in the field of energy that surrounds the body and in the field of energy that surrounds the Atma, outside of it. แต่อยู่ในสนามพลังงานที่อยู่รอบร่างกายและสนามพลังงานรอบแอตมา Earth's atmosphere is saturated with all the negative things people have done to people, to animals, to plants, to suns, to waters, to lakes, to oceans, since the world was able to support human life going back 65 million years when the dinosaurs were made extinct. สนามพลังงานของโลกถูกบันทึกไว้ด้วยเรื่องราวต่างๆนะคะทั้งที่คนทำกับคุณกับสัตว์หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อ65ล้านปีก่อน I also do not remove the implants myself. สกอตเองก็ไม่ได้เป็นคนเอา implant ออก They are removed by humans from other worlds that I am in co creative, trusted relationship with. แต่ถูกเอาออกจากเพื่อนต่างดาวของสกอตนะคะที่มีความเชื่อใจกัน It took this entire lifetime till long ใช้ after I was 60 in order to begin this work on this planet. ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตนะคะจนอายุสกอตของ60กว่านะคะถึงจะนำงานนี้มาให้คนเป็นที่รู้จัก My purpose is to guide people out in space for secondary implant removal experiences. จุดประสงค์ของสกอตนะคะคือนำพาคนออกไปยังนอกบรรยากาศโลกเพื่อ remove implant And this is done by human beings who are part of the Galactic Alliance who do not have subconscious minds. They were never born on Earth and they have never been implanted. และเอาออกโดยคนที่ทำงานอยู่ในพันธมิตรกาแล็กติกซึ่งไม่เคยเกิดบนโลกและไม่เคยถูกฝังด้วย implant All the people of Earth have been implanted. That's why they don't remember anything when they're born here. เพราะคนบนโลกทุกคนถูกฝังด้วย implant นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราทุกคนถึงจำอะไรกันไม่ได้เลย Same thing was done to me when I was forced to be in a body that was 3 years old without my consent or permission. สกอตเองก็ถูกกระทำมาเหมือนกันนะคะและถูกบังคับให้มาเกิดอยู่ในร่างนี้ตอนอายุ3 ขวบ Secondary implants contain torture, death, and intimidation, but they aren't your own experiences. They're artificially created and implanted in good memories. secondary implant นะคะเป็นโปรแกรมที่ฝังด้วยเรื่องของคำขู่การฆ่าตายและความทรมานแต่ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงใดๆของเราเลย In other words, lifetimes you've had far more advanced than on Earth are what they're stuck in order to keep you from accessing your higher intelligence. หรือพูดอีกความหมายหนึ่งนะคะตัว implant ตัวนี้ก็คือทำให้เราไม่สามารถจะจดจำเรื่องราวของเราตอนที่เราวิวัฒน์กันมากๆแล้วและความสามารถของเราได้ There isn't anybody on Earth that can remove implants on Earth. They have subconscious minds. This is not possible. ไม่มีคนบนโลกคนใดนะคะที่สามารถจะ remove implant ได้นะคะเพราะเราทุกคนมีจิตใต้สำนึกกันและเราจะทำกันแบบนี้ไม่ได้เลย When people attempt to do what this work is without permission or without consulting us, let's just say that the hue itself, the omnipresent power, will teach them better. เมื่อคนที่จะพยายามทำงานเหมือนรูปแบบที่เราทำกันอยู่นะคะโดยที่ไม่รับการฝึกหรือการพูดคุยกับเราก่อนพลังงานของฮิวจะเป็นคนสอนทุกคนเอง It takes more than one lifetime of training to begin this work. It is for the benefit of others that this work is done, so that they can remember what they were made to forget before they were born. มันใช้เวลามากกว่า1 ชีวิตนะคะที่จะมาทำงานตรงนี้ได้นะคะเพื่อจะมาทำให้ทุกคนได้จดจำตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จำอะไรไม่ได้ตั้งแต่เราเกิดกันมาบนโลกนี้ The omnipresent power, the omnipresent hue, which comes from the first half of the word human, represents the first sound behind creation. พลังงานของพระผู้สร้างที่ซ่อนอยู่ในคำว่าครึ่งแรกของคำว่า human นะคะเป็นเสียงแรกที่ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่ง
It is a living energy, เป็นพลังงานที่มีชีวิต as the Atma, which we all are. It's spherically shaped. We are made of this same energy. อัตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของเราซึ่งเป็นทรงกลมนะคะเราก็ถูกสร้างมาจากพลังงานเดียวกันนี้ Implants are not placed in the Atma. No implant can be put inside the Atma. implant ไม่ได้ถูกฝังอยู่ในอัตมานะคะไม่มีสิ่งใดๆมาฝังในอัตมาได้ Because what we really are is not made of matter, energy, space, and time. It is not molecules. It's not DNA. It is the energy that is behind and supporting all that. เพราะตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่อะตอมใดๆนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยไม่มีสิ่งใดเนี่ยเข้ามาฝังในสนามพลังงานนี้ได้ Unfortunately, implants can be placed in the electromagnetic field that surrounds the outside of the Atma. แต่ตัว implant เนี่ยมันจะถูกฝังอยู่ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมา The electromagnetic field looks just like around a person's body or around the Atma itself hovering above that body. It looks like the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. สนามพลังงานรอบร่างกายหรือสนามพลังงานรอบแอตมานะคะเป็นลักษณะสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานของโลก It's out in that field of energy where artificially created suppressive things can be placed in an artificially created subconscious mind. ไอ้ตรงสนามพลังงานตรงนี้ล่ะค่ะทำให้มี implant หรือสิ่งใดๆเนี่ยมาฝังเอาไว้ได้ You are an Atma. You have the courage to command and master all negative nature. เราคือแอตมานะคะเราจึงมีความสามารถในการที่จะควบคุมหรือสิ่งต่างๆได้ This is true because you had the courage to come to this journey when the hue crossed paths with you. นี่คือความจริงเพราะว่าตอนนี้คุณพุทธเองนะคะได้เชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวเลยทำให้มาเจอกันในวันนี้ This means all Atmas have always had power over implants and tyrants and reptilians and negative beings. All throughout eternity, they've had this power, but they've been made or compelled to forget it and doubt it. หมายความว่าแอตมาสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งนะคะไม่ว่าจะ implant ไม่ว่าจะเป็น reptilian หรือ tyrant ต่างๆนะคะเราสามารถจะเอาชนะได้ทุกสิ่งมันมีเพียงแต่ความกลัวเท่านั้นทำให้เราจำไม่ได้ It's important to get through the secondary implant removal journey because then your IQ goes up, your intelligence goes up, your ability to go on longer journeys and gain back all your higher faculties also greatly improves. มันสำคัญมากที่จะต้องมีการเอา implant ออกนะคะเพื่อให้เรา IQ ความเข้าใจต่างๆของเราได้เพิ่มสูงขึ้นทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆได้สูงขึ้นและการออก journey นะคะไปในที่ไกลๆก็เพื่อทำให้เรานำความสามารถเรากลับคืนมา Let's get right into this journey. เราเริ่มออก journey กันนะคะ My purpose in training over lifetimes and all through this lifetime was so that I could guide people to see what they can't see on their own. ในจุดประสงค์ในการทำงานของสกอตที่ได้รับการฝึกมานะคะเพื่อช่วยทุกคนได้มองเห็นอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่พวกเราเคยลืม This is telepathic. This isn't me saying a bunch of information for you to learn. This is telepathic. It's a pure form of communication between each Atma through the omnipresent living power. ขณะนี้นะคะเรากำลังสื่อสารกันทางจิตนะคะซึ่งเป็นการสื่อสารกันทางตรงสื่อสารผ่านพลังงานของพระผู้สร้าง The beings you will meet outside of the atmosphere of Earth in space in the pure hue, which is what it is, are beings that know what they're doing. เรากำลังจะออกไปbeing ที่คุณพุทธจะได้เจอนะคะเป็น being ที่อยู่นอกสนามพลังงานโลกเนี่ยนะคะเราจะได้เจอ They do not grow up on planets anything like Earth. They are not like Earth people. พวกเขาไม่เหมือนคนบนโลกเลยและไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ They live much, much longer lives. They're far more advanced. And as I mentioned, they do not have subconscious negative influences. พวกเขามีชีวิตยืนยาวกว่าคนบนโลกนะคะและพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกความกลัวใด There is only one thing any being needs to give up in the end to be free, to remember all that they are, and that is fear. ๆมีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องทิ้งมันไปเพื่อให้เราได้จดจำสิ่งต่างๆได้นั่นคือความกลัว But this is subconsciously implanted, artificially created fear. ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะจิตใต้สำนึกที่ถูกฝังเอาไว้ Implants are designed to affect your nervous system when they are turned on. Then it generally encourages people to move away from uncovering all they were made to forget.
ตัว implant ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้มีผลกับร่างกายและกล้ามเนื้อของเรานะคะเมื่อเราถูกกระตุ้นให้ทำงานเราก็จะหันออกไปจากการหาตัวตนที่แท้จริง I'm going to send out the hue 5 times in higher tones in order to establish a connection between you on Earth, the beings who are going to guide you, and the beings who we meet out in space. ก็จะส่งฮิว5 ครั้งนะคะเพื่อเป็นการเชื่อมต่อระหว่างพุทธเองแล้วก็บีอิงที่อยู่นอกโลกแล้วก็บีอิงต่างๆที่จะมาช่วยเราออกเจอร์นี่ในวันนี้ Everybody knows what daydreaming is on the entire planet. ทุกคนบนโลกรู้เรื่องของคำว่าฝันกลางวัน That's just the ability to imagine going to the store, and then your body gets in a car or a bicycle and follows and goes to the store. คือการจินตนาการคือคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านค้าแล้วเราก็พาตัวเราไปที่ร้าน But this is the imagination that does not come from the brain, as people incorrectly assume. การคิดนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นมาในสมองของเราซึ่งคนบนโลกคิดกันไปเอง The human brain does not create imagination. There's no faculty in the human brain cells to do that. ในเซลล์สมองของเราไม่มีความสามารถในการทำสิ่งนี้ได้ There's no motion picture camera and a movie screen upon which you see things in the brain. That's not its purpose. เราไม่มีจอภาพนะคะเราไม่มีฟังก์ชันที่จะทำให้เราเห็นภาพต่างๆได้ It is beyond a pity, beyond a shame that people on earth don't understand how adept, how good they are at imagining things, but they don't know how to use it to get beyond earth. มันน่าละอายนะคะที่เราคนบนโลกเราจำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าเราสามารถที่จะจินตนาการออกนอกโลกได้ People are not taught this on earth, not from religious leaders, not from political people, not from most gurus. They just don't know it. เราไม่ได้ถูกสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนาหรือนักการเมืองหรือว่าใครก็ตามไม่ได้มีการสอนกันเลย I do not remove implants myself because I was compelled to be in this body when it was 3. สกอตเองก็ไม่ได้เป็นคนเอา implant ออกเพราะว่าตัวเองก็ถูกบังคับให้มาอยู่ในร่างนี้ตอนที่ร่างกายนี้อายุ3 ขวบ I can remove them, but I choose not to. I have people that I trust that have never been on earth, that do not have subconscious influences at all, do this work. สกอตเองนะคะสามารถที่จะ remove implant ออกได้แต่ว่าสกอตเลือกให้เพื่อนต่างดาวที่ไม่เคยเกิดบนโลกและไม่เคยถูกฝัง implant เป็นคนเอาออกให้ They are far more evolved than people on Earth. They live much longer lives. They're part of the Galactic Alliance. They're master teachers and they know what they're doing. พวกเขาวิวัฒน์กว่าชาวโลกมากๆเลยนะคะและพวกเขาก็ทำงานกับกาแล็กติกและพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไร People on Earth cannot compel them to do anything. They're far above that. They do what they do of free will with me because I have gone through the training and can be trusted to do this work. So I guide people to see things they can no longer see for themselves. คนบนโลกนี้นะคะยังไม่สามารถจะไปทำงานหรือควบคุมให้บีอิงต่างๆทำงานกับคนบนโลกได้เพราะสกอตเองได้รับการฝึกการสอนมานะคะเพื่อทำงานกับบีอิงต่างๆเหล่านี้มาช่วยคนบนโลกให้ได้เห็นและจำได้อีกครั้ง The purpose for this is simple. I operate by creating a direct example, as do the beings you will meet, so that it rubs off on you. Eventually, the normal faculties of the Atma will surface, and you'll be able to do more of this on your own. ในงานของสกอตนะคะก็คือช่วยให้พวกเราเป็นการไกด์พวกเราให้เห็นสิ่งต่างๆนอกโลกของเรานะคะหลังจากนั้นพอเราได้มีประสบการณ์ตรงเราก็สามารถจะออกตัวนี้ได้เอง Such beings teach by direct example. They don't teach on a blackboard. They're telepathic. They teach by showing us how they are free, how they are evolved, and then we pick up on it. มีอิงต่างๆเหล่านี้นะคะพวกเขาสอนเราโดยการสอนจากประสบการณ์ตรงให้เราเห็นแสดงให้พวกเราดูนะคะไม่ได้สอนจากกระดานดำเพื่อให้เราได้มีวิวัฒน์เหมือนกับพวกเขา I will begin those tones now to get the vibration raised upward, and then we will go on the journey. สกอตจะส่งคิวนะคะเพื่อเป็นการปรับพลังงานให้สูงขึ้นและออกเจอร์นี่ You
Imagine someone you respect and love. You're grateful they're in your life. This is a person, place, or thing, but something that makes you smile inside when you first visualize it. จินตนาการถึงคนที่เรารักและเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรายิ้มได้ในใจ The omnipresent hue, which is derived from the first half of the word human hidden in plain sight, is divine love as people know it on earth. But its real quality is respect for all life. That is divine love. พลังงานของพระเจ้าหรือพลังงานความรักของพระเจ้านะคะเป็นพลังงานที่อยู่ในครึ่งคำแรกของคำว่า human นี่คือเป็นพลังงานที่ทำให้ทุกคนควรจะรักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง If people don't respect the omnipresent hue when it first crosses their paths, and they don't respect people who present it to them, then the hue will teach them better. That's all I have to say on this. สิ่งที่สกอตอยากบอกนะคะว่าพลังงานของฮิวเป็นพลังงานที่จะควรจะทำให้ทุกคนได้มีความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งถ้าใครไม่ทำแบบนั้นพลังงานฮิวจะสอนทุกคนเอง There is no negative nature in the hue, ไม่มีพลังงานลบในพลังงานฮิว but it will teach people better. แต่จะสอนคนบนโลกเอง Once the hue crosses our path and we start to move toward it, we begin to spiral ever upward in one direction. เมื่อเราได้ประสานทำงานร่วมกับฮิวแล้วนะคะฮิวจะพาเราขึ้นไปกับสู่ต้นกำเนิด It is a master teacher, and the master teachers that work with it assist us to recover what we were made to forget. พลังงานฮิวนี้เลยเปรียบได้เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะแล้วก็จะนำมาสเตอร์ทีเชอร์อื่นๆนะคะมาสอนเราในสิ่งที่พวกเราเคยลืม Imagine someone you respect and love. You're grateful they're in your life. Person, place, or จินตนาการถึงคนที่เรารักและเคารพนะคะเรารู้สึกว่าดีที่เขามามีอยู่ในชีวิตเราไม่ว่าเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสิ่งใดก็ตาม There are two couples that I've introduced to people on earth. There are many more yet to be introduced. That is Shantial, Tonaltial, Dantiam, and Lamtiam. มีคู่สองคู่นะคะที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกได้รู้จักยังมีอีกหลายคู่นะคะที่จะต้องแนะนำให้รู้จักแต่คู่ที่แนะนำตอนนี้ก็คือชอนทิวโทนโนทิวและดอนเทียมแลมเทียม Understand you would not be able to get off the earth and go through this awakening experience if they weren't performing a service for you. ขอให้เข้าใจนะคะว่าถ้าบีอิงทั้งที่กล่าวชื่อมานี้นะคะถ้าเกิดเขาไม่ได้ช่วยเราเนี่ยไม่ใช่ได้มาช่วยเราเราก็ไม่สามารถจะออกมีประสบการณ์นอกโลกได้ Dantiam and Lamtiam are standing beside you where you're sitting. They're about 6 feet tall. They have long hair to their shoulders and slightly bigger eyes than humans, but they're human. They look to be about 36, perfectly healthy, beautiful, and handsome. ดอนเทียมแลมเทียมตัวนี้นะคะผมยาวประบ่านะคะหุ่นกระชับสมส่วนอายุประมาณ36ปียืนอยู่ดวงตากลมโตกว่าชาวโลกนะคะยืนประกบข้างของคุณพุทธแล้ว You realize that when you imagine yourself hovering near the ceiling as a spherical being, and you know what that looks like, and you're looking down on your body, you look left and right, and you can see Dantiam and Lamtiam hovering there beside you. ตอนนี้นะคะคุณผู้จินตนาการว่าตัวเองลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องแล้วนะคะแล้วเราเองก็มีร่างกายทางพลังงานที่เหมือนกับพวกเขาเองและตอนนี้ดอนเทียมกับแรมเทียมร่างกายทางพลังงานก็อยู่ข้างๆคุณพุทธแล้วก็มีแอดมาก็ลอยอยู่ในร่าง They กาย are showing you their physical looking form, standing in front of the spheres they are. That is not atoms, they're not molecules. It's an energy form that looks human. ทั้งคู่ปรากฏร่างกายทางพลังงานนะคะที่ไม่ใช่ DNA หรือเป็นอะตอมใดๆเลยนะคะลอยอยู่เหนือใต้แอดมา You realize, hovering by between them, that you are projecting an energy form that looks like you, about 36, perfect, beautiful woman, showing them what you show them as who you really are. This is how we reveal ourselves to each other. คุณพุทธเองก็มีร่างกายทางพลังงานนะคะร่างกายที่สมบูรณ์แบบนะคะอายุประมาณ36ปีแสดงร่างกายให้ทั้งคู่เห็นนี่คือวิธีการที่เราปรากฏร่างกายให้กันและกันเห็น What they've done is they've turned off your primary and secondary implants so you can go up into space as a being and you can show them your true self like you're able to do when fear is turned off.
สิ่งที่ทั้งคู่ทำนะคะก็คือปิดตัว secondary implant กับ primary implant นะคะเพื่อปิดความกลัวทำให้คุณพุทธสามารถออกเจอร์นี่ได้ You're very fortunate คุณพุทธโชคดีมากๆเลย because while we're doing these one-on-one journeys, which we're not going to do much longer, you're able to go in and see 3 lifetimes you lived out in the universe that are far more evolved than you are now. เพราะคุณพุทธเราจะทำกันวันออนแบบนี้ไปอีกไม่นานนะคะแต่คุณพุทธเองในวันนี้จะได้เห็นชีวิตที่คุณพุทธเคยมีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน3 ชีวิต And these are lifetimes you've lived that were a lot longer than Earth lives, much more intelligent, much more highly evolved, that you were made to forget because of the implants. เป็นชีวิตที่วิวัฒน์กว่าดาวโลกมากๆมีอายุยืนยาวกว่านะคะแล้วก็ผ่านมาหลายปีแล้วแล้วก็แต่ทำไม่ได้เพราะมีตัว implant ปิดขวางกั้นอยู่ Next thing you know, you're up at 10,000 meters in the atmosphere, and there's Dantian and Lamtian still standing beside you, the Atmas hovering above their physical looking forms, just like you. และตอนนี้นะคะคุณพุทธเองมารออยู่ที่10,000 เมตรนะคะโดยที่มีดอนเทียมแลมเทียมมีแอดมารออยู่เหนือร่างกายพลังงานของเขาทั้งคู่ And they're almost giggling. This is so much fun for them to help liberate stuck energy in other beings. เพราะเขาเหมือนกำลังหัวเราะอยู่นะคะเพราะเขารู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกดีมากๆที่จะมาช่วย remove implant ให้ They point upward. Next thing you know, you're standing in a circle of beings in outer space, out in space, and in the distance is the planet Earth with the polar ice caps. เขาทั้งคู่นะคะชี้ไปที่ด้านบนนะคะทันใดนั้นเองคุณพุทธเองก็มายืนอยู่ในอวกาศนะคะแล้วเราก็เห็นดาวโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็ง You can see the polar ice caps, the oceans and land masses, and the barren moon that does not turn on its axis as it orbits Earth. แล้วเราก็เห็นขั้วน้ำแข็งเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรนะคะแล้วเราก็เห็นดวงจันทร์ของเราที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลก I'm standing a little bit to your right, and I look to be about 36, and there's the Atma. I am hovering above the form I'm showing you. Perry's to your left. Dantiam and Lamtiam are standing right beside you on each side of you, smiling. เพราะอยู่ทางด้านฝั่งขวาของคุณพุทธนะคะโดยมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36 ปีแฮร์รี่อยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็ดอนเทียมแลมเทียมอยู่ประกบคุณพุทธ Ambassador Turellian is human, or he was. He's standing in the center of a circle of beings. He's 18 feet tall. It is an energy body that looks human. It's not made of ตามบัชเลอร์ทอร์เรียนนะคะก็คือมีร่างกาย18 ฟุตร่างกายเหมือนกับคนเนี่ยนะคะแล้วก็ยืนอยู่ในวงล้อมที่หลายๆวงล้อมนะคะของคนอยู่รอบล้อมรอบ Up above him is hovering the beautiful Atma that he is. เหนือร่างกายทางพลังงานขึ้นไปก็คือเป็นแอตมาของบัชเลอร์ทอร์เรียน He has his 2 thumbs up with closed fists, and there's a golden white light around him. It's putting a field of energy, an oval-shaped field of energy, a brighter hue around us than is out in space, which is also the hue, but not quite as bright. เราจะเห็นที่นิ้วโป้งของบัสเตอร์ทอร์เรียนมีแสงสีขาวทองนะคะส่งจากข้างบนลงมาอย่างนิ้วแล้วก็ส่งคลุมพวกเราไว้เป็นแสงสีขาวทองสว่างกว่าแสงรอบนอกเป็นพลังงานฮิวเดียวกันแต่สว่างกว่า There's a shaft of white golden light, very faint, coming down through his form, out his hands, through us, and out into the sphere of energy that he's created around us. มีลำแสงสีขาวทองนะคะส่องผ่านร่างกายทางพลังงานทอร์เรียนส่งมาอย่างนิ้วโป้งทั้งสองแล้วก็ส่งมาอย่างคลุมพวกเราเอาไว้ That light comes from the realm of Satnam, which is the first division or first realm above the void. แสงนี้นะคะถูกส่งตรงมาจากดินแดนของซัตนามที่อยู่เหนือดินแดนของความว่าง It comes from the realities far above the void. มาจากความเป็นจริงที่อยู่สูงกว่าความว่าง This is how these journeys begin. นี่คือการเริ่มต้นของการออกเจอร์นี่วันนี้ There are other beings here who are master teachers standing in this circle. มีบีอิงอื่นอยู่ด้วยนะคะที่ยืนเป็นวงกลมหรือเป็นมาสเตอร์ Light C is a little 5'5" Asian looking man with esoteric symbols on a red robe.
His little Fu Manchu type hat and little beard. He's standing just beside Ambassador Torellian. มีไลท์ซีมาอยู่ด้วยนะคะสูงประมาณ5 ฟุต 5นะคะแล้วก็มีหนวดเครายาวๆสีขาวนะคะยืนอยู่ข้างๆ Ambassador Toralian This is not Lao Tse or Lao Tzu or anything like that in Chinese history. This is Light Zi. อันนี้คือไลท์ซีนะคะไม่ใช่เล่าซื้อเล่าอะไรที่เราเคยได้ยินชื่ออื่นกันนะคะ He's very advanced. He's visiting us on this particular secondary implant removal journey. He works in the Hue Expansion Ray Academy, far above the void. เป็น being ที่วิวัฒน์มากๆเลยนะคะแล้วก็เป็น being อยู่ที่ทำงานอยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy เหนือดินแดนกว้างว่างขึ้นไปอีกสูง He's known as the faultless teacher. ได้รับฉายาว่าเป็นครูที่ไม่เคยสอนอะไรผิดเลยนะคะ Master Opellum, he doesn't call himself that, but he comes from the planet Oceania, is standing further out in space in this circle of beings. He's about 6 feet tall, with pale blue skin, emerald green eyes, and jet black hair to his shoulders. มาสเตอร์โอเพอรัมก็ไม่เรียกตัวเองว่าเป็นมาสเตอร์นะคะสูงประมาณ6 ฟุตผิวสีฟ้าอ่อนดวงตาสีเขียวผมดำยาวประบาง He holds up his right hand. You can see little webs between his fingers. He's doing this for a purpose. ยกมือขวาขึ้นนะคะชื่อให้เราดูเพื่อมีจุดประสงค์ให้เราได้เห็นตัวเว็บที่อยู่ระหว่างนิ้ว If he lifts his neck up, there are 3 little slits up high under the back of his neck that you wouldn't see unless he lifted his neck. This race of human beings are very evolved. They can swim and breathe underwater or walk around and breathe on land. มาสเตอร์โอเพอรัมนะคะยกคางขึ้นแล้วเราจะเห็นเหมือนเป็นเหงือก3 อันติดอยู่ที่ใต้คางถ้าไม่ยกเราก็จะไม่เห็นนะคะพวกเขามาจากดาวที่เรียกว่าโอเชียนนาพวกเขาสามารถหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำและวิวัฒน์มากๆแล้ว The body he's showing you, he actually has this body that looks to be about 40, perfectly trim, on planet Oceania. That's on the other side of the Milky Way galaxy. ร่างกายทางพลังงานที่มาสเตอร์โอเปร่าให้เราเห็นเนี่ยนะคะมีร่างกายอยู่จริงๆอยู่ที่ดาวโอเชียนนานะคะอายุประมาณ40 ปี The body he's showing you is over 500,000 years old, unaged, it's immortalized, showing you an energy representation of it. ร่างกายทางพลังงานของโอเปร่าที่ให้เราดูเนี่ยนะคะมีร่างกายจริงๆอายุประมาณ500,000 ปีมีวิธีการเก็บร่างกายให้เป็นอมตะ All of these beings at one point have Say raised DNA in them, like Ambassador Torellian. That is the oldest race. บีอิงทั้งหมดที่อยู่ในที่นี้นะคะต่างก็ได้ DNA มาจาก Ambassador Toralian ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุด The Say rays were 18 to 25 feet tall. They did not evolve in this galaxy. They evolved in a galaxy pretty far away from the Milky Way. เซเรนะคะไม่ได้วิวัฒน์มาจากกาแล็กซีของเรานะคะแต่วิวัฒน์มาจากกาแล็กซีอื่นที่อยู่ห่างไกลออกไปมาก They immortalized their bodies over 1 billion Earth years ago in a very special way. ๆพวกเขามีวิธีการทำร่างกายให้เป็นอมตะเมื่อหลายในวิธีแบบที่พิเศษนะคะหลายพันล้านปีมาแล้ว They actually dissolved their physical bodies and stored the DNA pattern, which was 12 stranded, not 2, in the teardrop, one of the teardrops in the gold layer around the white core of the Atma they are. วิธีการที่ทำให้ร่างกายเป็นอมตะนะคะก็คือเก็บส่วนหนึ่งแพทเทิร์นของ DNA เอาไว้นะคะในหยดน้ำหยดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆแถบของพลังงานแสงสีขาวทอง When they need to use it, they draw on the omnipresent living energy around them, manifest it instantly, carry out a mission like he's doing now, and then they put it away. วิธีการนะคะเป็นการดึงพลังงานของหิวมาที่หยดน้ำหยดนี้ที่มี DNA อยู่นะคะแล้วก็เพื่อมาทำงานปรากฏให้เห็นเมื่อทำเสร็จแล้วก็เก็บหยดน้ำนี้ไว้ที่เดิม They do not have the burden of moving a physical body around like we do, feeding it and going to the bathroom. โดยเผ่าพันธุ์นี้นะคะไม่จำเป็นต้องมีร่างกายเพื่อต้องกินอาหารหรือต้องเข้าห้องน้ำ These beings teach by direct telepathic example. บีอิงนี้นะคะสอนโดยการแสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง They do not teach anyone on a blackboard or in a schoolroom. ไม่ได้สอนอยู่บนกระดานดำอยู่ในห้องเรียน They share telepathically how they've arrived at this greater evolution of being
and it passes through us, and eventually we pick up on it. แต่สอนโดยการทำให้ดูนะคะส่งผ่านพวกเรามาเพื่อให้พวกเราทำเป็น My purpose is to be able to guide you and show you things you cannot see on your own. But the purpose for doing that is so that eventually it will rub off on you and you will be able to do this on your own. สิ่งที่จะก็ทำนะคะก็คือไกด์พวกเรานะคะได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อให้พวกเราได้มีประสบการณ์ตรงจนในที่สุดแล้วพวกเราจะสามารถจะทำเองได้ People on earth are not raised to understand any of this, so they don't do it when they're adults. เพราะคนบนโลกเนี่ยไม่เคยเข้าใจนะคะและไม่เคยถูกสอนให้เข้าใจแบบนี้ตั้งแต่เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ The great advantage of being able to consciously leave your body with a guide like me for now is so that at some point, fear of all types will be dropped like the lead bricks they are. สิ่งที่จะก็ทำตอนนี้นะคะก็คือไกด์พวกเราให้ไปออกเจอร์นี่กันเพื่อเป็นการทิ้งความกลัวเหมือนทิ้งก้อนหินทิ้งอะไรทิ้งออกไปเลย Implants and what they are and where they are affect the nervous system and the decision making process of people on earth. Implant นะคะในจุดที่มันอยู่ที่ถูกฝังเอาไว้นะคะมีผลต่อระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาทและการตัดสินใจของคนบนโลก Causes people to make decisions against their own better goodwill. It causes them to run away from really recovering what they once knew. การที่เรามีถูกฝังด้วย Implant นะคะทำให้เราตัดสินใจในสิ่งที่เราผิดทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดแล้วเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ Or they mistakenly believe they can do this on their own, quick and easy, without having to work for it. คนบนโลกอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าเราทำอะไรได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องลงแรงกับมัน Recovering abilities that give us the ability to travel throughout the multidimensional creation consciously takes a little bit of effort on our part co-creatively. ในการที่เราจะจดจำความสามารถนำความสามารถของเรามาได้นะคะเราก็ต้องมีส่วนช่วยในการทำเราก็ต้องลงมือทำด้วย This is necessary because if freedom was given to anyone on earth the way they are, they would simply destroy themselves with it or lose it within 24 hours. They wouldn't be able to keep it. เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราต้องลงมือทำถ้าตอนนี้มีคนนำความสามารถของเรากลับมาให้เลยนะคะจากการเป็นอยู่ของคนบนโลกตอนนี้พวกเราก็จะทำลายมันอีกครั้ง This is because of subconscious implants they don't even know they have. เพราะว่าเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะทำให้มันมีผลแบบนี้โดยที่พวกเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีจิตใต้สำนึก Imagine someone you love and respect, you're grateful they're in your life, a person, place, or thing. จินตนาการถึงคนที่รักและเคารพนะคะไม่ว่าคนสัตว์หรือสิ่งของ Why, even out in space, it opens a doorway so that we are surrounded by this hue, which is a protection, an omnipresent intelligence. เราทำได้แม้ในอยู่ที่นอกโลกนะคะเราทำกันที่ได้และเราอยู่ในสนามพลังงานของหิวเพื่อเป็นพลังงานที่ปกป้องพวกเรา Master Ramu is standing in the orbit of beings around Terrellian toward the earth. With his maroon robe, his simple sandals, his little rope belt, he's holding a crystal staff. It's quartz, it's glowing, it's about 6 feet tall. He has short, cropped, curly black hair and beard, and he's an ancient master teacher. มาสเตอร์ราบูนะคะก็คือยืนอยู่ในวงล้อมฝั่งเดียวกับโลกนะคะใส่ชุดออกเป็นสีเลือดนกผมดำเคราดำนะคะแล้วก็สูงประมาณ6 ฟุตมีเชือกอยู่ที่ชุดนะคะแล้วก็ใส่รองเท้าแตะแล้วก็มีไม้เท้าที่เป็นคริสตัลเป็นมาสเตอร์นะคะเป็น Ancient Master The body he's showing you, he actually has on Earth, but it's not in the world you know. It's in the third higher parallel dimension of the physical universe, in mountains like the Himalayas, in a city called Agamdes. ร่างกายที่จริงๆของมาสเตอร์รามูมีอยู่จริงๆนะคะแต่ว่าอยู่ที่โลกคู่ขนานที่3ที่อยู่ตรงกลางทวีปเหมือนกับที่ภูเขาหิมาลัยแต่ว่าที่สถานที่นั้นเราเรียกว่าอากัมเดช Master Opellum, with his pale blue skin and emerald green eyes and jet black hair, and Master Ramu have immortalized their bodies in a different way than Ambassador Terrellian. มาสเตอร์โอเปรัมนะคะผิวสีฟ้าอ่อนดวงตาสีเขียวผมดำเนี่ยนะคะแล้วมาสเตอร์รามูต่างก็มีวิธีในการทำร่างกายให้เป็นอมตะต่างจากเทอร์เรียน And this is a process that is kept very secret until people are ready to do right by it, to be able to keep it. No one immortalizes a physical body unless they have purpose for doing it.
ก่อนหน้านี้นะคะในการทำร่างกายให้เป็นอมตะนะถูกเก็บเอาไว้จนกว่าจะมีความพร้อมและในการกว่าแต่คนบนโลกจะพร้อมและในการทำร่างกายให้เป็นอมตะเนี่ยนะคะก็คือต้องมีจุดประสงค์ในการที่จะเก็บร่างกายแบบนี้ไว้ It can't be done in a selfish way. ไม่สามารถทำได้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว They have in the more advanced science of genes and DNA, the genomes on the DNA are switches. ในวิทยาศาสตร์ที่ก้าวล้ำเนี่ยนะคะก็คือในจีโนมต่างๆเหล่านี้มันมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดอยู่ Over 1 billion of them have been mapped out in supercomputers, even on Earth. แม้แต่บนโลกเองนะคะจีโนมอยู่ในต่างๆเนี่ยมีปุ่มเป็นพันล้านเลยนะคะ Precise sound frequencies turn them on or off. มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเสียงนะคะสั่นสะเทือนด้วยเสียงสามารถที่จะเปิดปิดได้ There is a thing called the telomere on the ends of the twin-stranded DNA of Earth human beings. มีเทโลเมียร์นะคะที่อยู่ในช่วงปลายสุดของเราเรียกว่า DNA 2 สาย This shrinks every time the cells divide. That's what causes aging. ไอ้เทโลเมียร์ตัวนี้นะคะมันจะมีการหดตัวให้สั้นลงทุกครั้งเวลาที่เซลล์มีการแบ่งตัวทำให้เรามีการแก่ They have immortalized their bodies by being able to turn that switch on so that the telomere does not shrink. They do not age. พวกเขาสามารถที่จะเอ่อเปิดสัญญาณตัวเทโลเมียร์ตัวนี้ไม่ให้หดตัวได้นะคะทำให้ไม่มีการแก่ There's more than this involved in the process that gives them protection from negative things and negative technologies as well. มีอะไรอีกหลายอย่างนะคะที่จะเป็นตัวที่เป็นการปกป้องพวกเขานะคะจากเทคโนโลยีต่างๆนะคะ I am taking the time to share all of this with you about them, their personal lives, and who they are, because they teach by example. ก็ใช้เวลาในการอธิบายลักษณะของ Master Being ต่างๆนะคะเพราะนี่คือเป็นวิธีการที่พวกเขาใช้ในการสอนโดยการแสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง It is they who choose who they will work with, not us choosing them. Master ต่างๆเป็นคนเลือกที่พวกเขาจะมาทำงานให้กับใครบนโลกนะคะไม่ใช่เราเลือกพวกเขา They are far beyond being able to be manipulated by anybody on earth. พวกเขาวิวัฒน์ไกลเกินกว่าที่จะมีใครคนบนโลกไปสั่งการพวกเขาได้ When you look out in space out here, it doesn't look black like a Hubble Space Telescope image of galaxies. It looks like a white golden light everywhere. เวลาที่เรามองออกไปอย่างที่บรรยากาศอวกาศนอกโลกนะคะมันไม่ได้เป็นความดำมืดอย่างที่เราเห็นแต่เต็มไปด้วยแสงสีขาวทองทุกที่ It is the energy that surrounds galaxies and planets and moons and suns and stars and even atmas, and it moves up through all the dimensions all the way back to the ocean of sound and light, far above what is known as the void. เป็นพลังงานที่ทำให้ดวงดาวกาแล็กซีต่างๆเนี่ยลอยอยู่ได้นะคะแล้วอยู่ในทุกที่นะคะเลยขึ้นไปเหนือดินแดนความว่างเลยขึ้นไปอีกสูง And this is to realize that we come from that source originally billions of years ago. To understand it, to begin to remember this, changes everything. ในการที่ทำให้เราจดจำได้นะคะว่าเราดำรงอยู่ก่อนที่จะมีการสร้างโลกทาง lower world เป็นพันล้านปีทำให้โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก Dantium and Lamtium standing beside you in this circle of beings, where you all look to be about 36 and perfectly flawless. You are three atmas hovering there. They're turning you out in space so that you can look between the Earth and the Moon and you see a ship hovering out there. ตอนนี้นะคะดอนเทียมก็คือยืนประกบคุณพูดอยู่นะคะยืนอยู่ที่อวกาศมีแอตมา3แอตมาลอยอยู่นะคะแล้วเขาให้เราหันไปด้านหลังอยู่ระหว่างโลกกับดวงจันทร์เราจะเห็นยานบินลำหนึ่งนะคะ That ship is about 30 feet in diameter. It's a blue-gray metal, has three semi-spheric or curved half-sphere shaped pods on the bottom, and a thin blue anti-gravitic light around the hull. ยานลำนี้มีความใหญ่ประมาณ30ฟุตใต้เป็นสีน้ำเงินเทานะคะแล้วใต้ยานมีรูปทรงกลม3อันติดอยู่รอบๆตัวยานเป็นแสงสีฟ้าคลุมยาน It is a scout reconnaissance ship, a galactic alliance ship. It is not a scout spy ship. เป็นยานลาดตระเวนของกาแล็กติกนะคะไม่ได้เป็นยานสอดแนม
It's important to know this so that we can understand what they are like. เป็นสิ่งสำคัญที่เราได้มีความเข้าใจนะคะว่าพวกเขาเป็นแบบไหน Out here, because your secondary and primary implants are being kept turned off by Dantium and Lambtium, part of their service, you can see right through the middle hull of this ship, and there are 4 couples in that ship. ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อวกาศนอกโลกแล้วก็ตัว implant ถูกปิดให้โดยดอนเทียมและแหลมเทียมทำให้คุณพุทธสามารถจะมองเห็นทุกอย่างได้แล้วก็มองเห็นทะลุเข้าไปในยานเห็นเป็นคู่ยืนอยู่ในนั้นนะคะมีคน 3 are standing behind a semicircular crystalline control board with faceted luminous crystals of all the colors of the rainbow. มี3 คู่นะคะยืนอยู่หลังคอนโซลที่เป็นรูปครึ่งทรงกลมนะคะแล้วก็มีคริสตัลต่างๆออกเป็นแสงสีรุ้งเนี่ยนะคะประกายขึ้นมา Another couple is apparently asleep, sitting together, with their heads leaning on each other's shoulder in a back lounge kind of seat. มี1 คู่นะคะเหมือนกับนั่งหลับอยู่หลังยานนะคะ Then you realize it's Dantium and Lambtium standing beside you. That's their bodies. They're out of their bodies in space, in the hue, so you can go through this secondary implant removal journey. แล้วคุณพุทธเองก็เข้าใจว่านี่คือดอนเทียมแรมเทียมนะคะที่มายืนอยู่ข้างๆคุณพุทธที่เป็นคนที่ช่วยเอาตัว secondary implant ออกให้คุณพุทธ Dantium and Lambtium will be doing the removal of the negative stuff that is hiding wondrous lifetimes you had long ago. ดอนเทียมแรมเทียมจะเป็นคนเอาremove ตัว implant ตรงนี้ออกให้นะคะประสบการณ์ที่ทำให้เราจดจำอะไรไม่ได้ You are very fortunate คุณพุทธโชคดีมาก because you will get to see at least 3 lifetimes you've had out in the galaxy that were far more evolved and advanced than the life you have now that you were made to forget. คุณพุทธจะได้เห็นชีวิต3 ช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่วิวัฒน์มาสูงมากๆนะคะที่คุณพุทธจำไม่ได้ This is fortunate because we won't be doing these one-on-one journeys much longer. ที่บอกว่าโชคดีเพราะว่าเราจะไม่ทำการออกเจอร์นี่แบบ1 ต่อ 1แบบนี้อีกไปไม่นานเท่าไหร่แล้วนะคะ We're going to be moving into secondary implant group journeys so that many, many more people can be benefited by this work. แต่เราจะไปทำเป็นการ remove implant ให้แบบกรุ๊ปนะคะเพื่อที่ให้หลายๆคนเนี่ยได้รับประโยชน์จากการ remove ให้ด้วยจำนวนมาก Practically speaking, it's not possible for myself or those I work with to spend an hour and a half or so per person times 10,000 times 10 million. It's not possible. เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่สกอตและบีอิงต่างๆนะคะจะมาทำให้วันๆแบบนี้โดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงถ้าต้องทำให้เป็นพันเป็นหมื่นคนมันทำให้ไม่ได้เลย They take highly focused attention and discipline to get a person through this. เราต้องใช้โฟกัสมากๆเราต้องใช้ระเบียบวินัยอย่างสูงในการที่ทำงานนี้ It cannot be done in 10 minutes or even an hour, often longer than an hour. มันไม่สามารถทำได้ภายใน10 นาทีนะคะอาจจะมากกว่ามันต้องมากกว่า1 ชั่วโมง Dantium and Lambtium are standing beside you. And because you have a physical appearing form with eyes, you can see what's about to happen to you, the Atma. That's the spherical you hovering above the body. You're showing them. เพราะว่าคุณพุทธเนี่ยเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะมีตาสามารถทำให้มองเห็นว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะกับที่แอดมาของเรา You are surrounded by a white golden light, as is everybody else, and there is a sound to the physical universe that the hue emanates. It sounds like gentle rumbling thunder with no lightning, and it's uplifting. It's everywhere. แสงสีขาวทองนะล้อมรอบคุณพุทธเอาไว้นะคะแล้วในแสงนี้ก็ได้ยินเป็นเสียงฟ้าร้องที่ฟังแล้วทำให้เรามีพลังงานปรับสูงขึ้นนะคะ If you don't yet hear it when you're walking down the street, after these sessions, you'll be able to start hearing the sound of the hue, even in your daily life on Earth. ถ้าตอนนี้คุณพุทธยังไม่มีโอกาสได้ยินเสียงนี้นะคะหลังจากออกเจอที่ครั้งนี้แล้วนะคุณพุทธอาจจะได้ยินเสียงนะคะแม้แต่เวลาที่คุณพุทธเดินอยู่บนถนนบนโลก When that happens, this is kind of like plugging into the source consciousness that exists far above the void, directly on Earth, that links you to เมื่อ it. เมื่อสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นนะคะคุณพุทธสามารถได้ยินเสียงนี้เวลาอยู่บนโลกนั่นหมายถึงว่าการเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างได้เกิดขึ้นแล้ว That one power, that hue, must be respected, and the beings that work in it voluntarily to help you and others must be respected. Or there's a more serious teaching comes out of this for those who refuse that.
ในเมื่อได้รับการเชื่อมต่อแบบนี้แล้วนะคะเราเองจะต้องมีความเคารพกับพลังงานของฮิวและคุณต่างๆมาสเตอร์ต่างๆที่มาช่วยเราถ้าไม่อย่างนั้นแล้วทุกคนจะต้องเกิดการเรียนรู้ The hue is a master teacher. It becomes that when you link to it in this way, it becomes that permanently. ฮิวเราถือว่าเป็น Master Teacher นะคะเมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็น Master Teacher กับเราอย่างถาวร It knows what it's doing. ฮิวรู้ว่าต้องทำอะไร In other words, once we cross paths with the hue in this way, it's like you're stepping into the omnipresent power from which you once came, and it begins to guide you in a journey onward and upward back home while you're alive. หมายความว่าพอเราได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานฮิวเราจะทำให้เรารู้ว่าเราเองเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานฮิวตั้งแต่ก่อนที่จะมีการก่อสร้างโลกทาง Lower World และจะพาเรากลับบ้านไปนะคะตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ When you look up and see the Atma you are, you can see a big field of energy surrounding it, like the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. It looks the same around the Atma. คุณพูดเงยหน้าขึ้นมองแอตมาตัวตนของตัวเองนะคะเราจะเห็นสนามพลังงานอยู่ล้อมรอบแอตมาเหมือนกับสนามพลังงานที่อยู่ล้อมรอบโลก It's the same around your physical body. It's not what people think of as the aura. It's much bigger than that. It's out the top of your head, goes in a big circle around you, comes in through the bottom of the spine. แล้วก็ที่ร่างกายของเราเองก็มีสนามพลังงานขนาดใหญ่นี้อยู่นะคะคือเริ่มจากตรงขั้วเหนือแล้วคลุมรอบเป็นวงกลมมาที่ขั้วใต้ทะลุมาเป็นSecondary เส้นสันหลั implant. ง Secondary implants are placed in that electromagnetic field. They cannot be placed in the Atma itself. The Atma is not nuclear or atomic energy. ตัว secondary implant นี้นะคะจะถูกฝังเอาไว้อยู่ในสนามพลังงานนะคะไม่ได้ถูกฝังอยู่ในแอตมาเพราะไม่ได้เป็นปิ่น DNA หรืออะตอม These things were put in people before they were born on Earth in order to control them from remembering. สิ่งนี้นะคะเราถูกฝังเอาไว้ก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่เราจำอะไรไม่ได้ This was done to all of us who have bodies on Earth. และพวกเราทุกคนก็ถูกกระทำมาแบบนี้นะคะก่อนที่เรามาเกิดบนโลก This must be reversed ตรงนี้นะคะเราจะต้องมีการแก้ไข or neutralized. ต้องมีการหรือทำให้มันไม่ทำงาน You can see out in that field of energy 3-foot wide oval white spheres of light connected by a white shaft of light in a triangular pattern around the outside of the Atma. เราจะเห็นตัวที่เป็นรูปวงรี3อันนะคะขนาดอันละประมาณ1ฟุตเชื่อมต่อกันด้วยลำแสงสีขาววางเป็นรูปสามเหลี่ยม It's almost level with the equator of your being. There's one on the left about 2/3 of the way out in the field, one on the right 2/3 of the way out in the field, and one out in space on the other side of your being, connected. มันมี3ตัวนะคะเหมือนกับอยู่ในระนาบเดียวกันก็คือประมาณกลางเส้นศูนย์สูตรโดยอยู่ที่ประมาณเศษ2/3ของสนามพลังงานฝั่งซ้ายและขวาและอีกอันหนึ่ง We're อยู่ out ด้า in นหน้า space. We are out in space to get this done because Earth's atmosphere is compacted with all the negative things that men have done to men, people, to animals, to plants, to sky, the sun, the ocean, the water. Everything done of a negative nature in 665 million years since the dinosaurs were made extinct is still recorded in Earth's atmosphere. เราเอา implant ออกกันที่นอกบรรยากาศของโลกเรานะคะเพราะสิ่งที่คนฆ่าสัตว์ฆ่าสิ่งแวดล้อมหรือใช้การอาวุธใช้อาวุธต่างๆเนี่ยถูกฝังไว้ในสนามพลังงานรอบโลกนะคะตั้งแต่ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อ65 ล้านปีก่อน This is why we come out into the pure hue in space, because you cannot bring any of that negative stuff out here and record it in the hue. It does not go there. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาทำในสนามพลังงานฮิวที่อยู่นอกโลกนะคะเพราะว่าสนามพลังงานของฮิวไม่มีบันทึกพลังงานโลกใดๆเลย Subconscious fear has to be turned off for you to even be out here, being able to go through this. This is what Don Tam and Lam Tiev have done. จิตใต้สำนึกของความกลัวจะต้องถูกปิดลงนะคะก่อนที่เราจะออกมานอกโลกเพื่อให้ทำงานครั้งนี้ได้โดยดอนเทียมและแลมเทียม They're moving your physical looking form. The Atma you are is hovering above it just like them. They're moving you out into that electromagnetic field, right into it. And they're going up with their one hand from each of them, a palm, and lifting that white sphere out. It turns off the linked light between them.
and they put it up in front of your face so you can see what's in it. ทั้งคู่นะคะก็คือไปเอาตัว implant ตัวที่เป็นรูปวงรีสีขาวออกมานะคะตัวหนึ่งโดยใช้มือของทั้งคู่คนละข้างนะคะเมื่อเป็นการดึงออกมาพวกเขาปิดเส้นแสงเส้นแสงสีขาวพลังงานที่เชื่อมต่อทั้งสามทำให้มันปิดลง And this is really the Atma you are, the spherical you, hovering above this energy form, looking through the energy eyes to see and experience what's in your own being. เพราะอาตมาตัวตนที่แท้จริงนะคะก็คือมองลงมาอย่างร่างกายทางพลังงานที่มีตานะคะแล้วก็มองว่ามันเกิดอะไรขึ้น The memory of these lives is actually contained in a teardrop in the Atma itself. But out here in the electromagnetic field, where these negative things are plugged into it, they keep you from being able to access it. จริงๆแล้วประสบการณ์นี้ก็คือถูกเก็บไว้ในหยดน้ำหยดหนึ่งในแอตมานะคะแต่เป็นเพราะว่ามีตัว implant นะที่ถูกฝังเอาไว้ในสนามพลังงานทำให้เราไม่มี access ทำให้เราเข้าไม่ถึงประสบการณ์นี้ Then you realize you're moving down through an atmosphere on some planet. You're moving through space as an Atma. You're going back into what's inside that implanted wonderful lifetime. วันนี้นะคะแล้วคุณพุทธเองก็กำลังเหมือนกับลงมาจากชั้นบรรยากาศของดาวดวงหนึ่งนะคะอยู่ในบรรยากาศของโลก These lifetimes that are revealed to the few people that we can do this for now, there's no negative nature in them. There were no reptilians or greys, no implants. These were wondrous lifetimes, far more evolved than you are on Earth now. ในช่วงชีวิตที่เรากำลังมาดูนี้นะคะเป็นช่วงชีวิตเนี่ยที่ยังไม่มีสงครามไม่มีเรปทิเลียนไม่มีการถูกฝังอิมพลานเอาไว้เป็นช่วงชีวิตที่วิวัฒน์ไปกว่าดาวโลกมานานมากๆเลย You are moving down through an almost violet colored sky. กำลังลอยลงมาใต้ทะลุท้องฟ้าที่เป็นสีม่วง It is, there's three suns in the distance. You're in space looking at this big planet, and off in the distance, this planet and its three moons circle a trinary sun system. ดาวดวงนี้มีระบบดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะคุณพุทธกำลังลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศมองแล้วก็เห็นดวงจันทร์3 ดวง And then you're plunging down into this backside of this planet, which appears violet because it's the dark side of the planet. It's heading towards night. แล้วคุณพุทธเนี่ยก็ลงมาทางด้านหลังดาวดวงนี้นะคะซึ่งมันค่อนข้างที่จะมืดเพราะว่าเป็นตอนกลางคืน You are on a cylindrical shaped ship, blue gray metal with a blue anti-gravitic light around it. It's about 300 feet long, has little oval observation windows around the equator around the hull of the ship. อยู่ในยานที่ประมาณ300 ฟุตนะคะเป็นยานส่งกระบอกสีออกน้ำเงินเทานะคะ It's moving down in the atmosphere and it's going to land at a spaceport on this planet. ตอนนี้อยู่ในชั้นบรรยากาศกำลังจะมาลงจอดนะคะมันมีที่จอดสำหรับยานบิน You are sitting at a curved control console looking out at the curved bridge control room on one end of the ship. There's an identical one on the other end. คุณพุทธนั่งอยู่ที่เหมือนกับปุ่มคอนโทรลที่มองออกไปนอกหน้าต่างยานลำนี้ก็คือมีหน้าต่างอยู่ล้อมรอบนะคะแล้วก็มีส่วนควบคุมอยู่ด้านหน้าและด้านหลังยาน There are co-commanders of this ship standing behind you. You are working like a guidance system, like a pilot. มีเขาเรียกว่ามีกัปตันโคกัปตันอยู่ด้านข้างของคุณพุทธนะคะซึ่งคุณพุทธเองทำงานเหมือนเป็นกัปตันนำยานนี้นะคะ You stand up and turn around and say to this man and this woman that are taller than you, we'll be approaching landing at the spaceport in about 5 minutes. That's how it would be interpreted. คุณพุทธยืนขึ้นนะคะแล้วหันมาคุยกับคุณที่ยืนอยู่ทั้งหญิงทั้งชายที่สูงกว่าคุณพุทธนะคะบอกว่าเรากำลังจะลงจอดอีกประมาณ5 นาที You are a woman of about 25. You have long black hair to your shoulders. You have a kind of a pale blue-green skin, beautiful blue eyes, slightly pointed ears. You are wearing a Galactic Alliance single-piece form-fitting uniform. คุณพุทธอายุประมาณ25 ปีผมดำนะคะสีผิวเป็นสีน้ำเงินเขียวดวงตาสีน้ำเงินหูแหลมเล็กน้อยใส่ชุดกาแล็กติก Should not be surprising for you now to know that you were part of the Galactic Alliance long before you ever found yourself born on Earth with no memory. แต่
และนี่คุณพุทธอาจจะไม่ต้องน่าประหลาดใจนะคะว่าคุณพุทธเองก็เป็นส่วนหนึ่งทำงานกับกาแล็กติกก่อนที่จะมาเกิดบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้ And there is a symbol on the chest area of a silver galaxy with a four-sided golden-sided pyramid with a quartz top, three blue radiant stars in triangular formation above the apex. ที่หน้าอกเสื้อนะคะจะมีรูปกาแล็กซี่สีเงินนะคะแล้วก็มีพีระมิดสีขาวยอดทองแล้วก็จะมีดาวสีน้ำเงิน3 ดวงวางเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่เหนือยอดพีระมิด You can see that we are approaching now and slowing to land in a huge circular blue disc-shaped landing floor, and behind it are three pyramids, quartz capped, and there's a big dome covering them. You're landing on a big landing pad on the outside of it. It is surrounded by beautiful glowing trees. เราที่ลานจอดนี้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะเป็นทรงแผ่นดิสทรงกลมสีน้ำเงินนะคะทีนี้เราก็ล้อมรอบด้วยต้นไม้ด้านหลังที่ยานจอดเนี่ยจะเห็นพีระมิด3 อันขนาดใหญ่นะคะที่ยอดเป็นควอร์ตซ์แล้วคลุมไว้ด้วยโดม These trees look like giant weeping willow trees, but they're big, broad spoon-shaped leaves. The branches hang down to the ground, and the water in them is charged with a hue. They glow. ต้นไม้เหล่านี้นะคะเป็นต้นเนี่ยเราเรียกว่าเหมือนกับลักษณะใบเหมือนเป็นช้อนน่ะนะคะแล้วก็มีแสงสว่างในตัวแล้วในลำต้นเองเขาก็มีน้ำอยู่ในลำต้นมันถูกชาร์จด้วยพลังงานของคิวทำให้ลำต้นทุกอันทุกต้นสว่างไสว This is a very large island near the equator of this planet, and out in the distance you can see an ocean. You can see the three suns, the last one's just setting, so it's becoming dusk, and the ocean looks almost purplish, but it's glowing a foot above the ocean. ที่นี่เป็นเกาะที่ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วคุณอ่าเราเห็นอยู่ในความมืดเพราะเป็นช่วงค่ำแล้วนะคะเราเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังตก This is a normal Galactic Alliance world member. นี่คือเป็นชีวิตเป็นปกตินะคะสำหรับสมาชิกของพันธมิตรกาแล็กติก It is comprised of many human, humanoid, and other races, over 450 million spacefaring races in the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. โดยมีดวงดาวที่เป็นพันธมิตรประมาณ450 ล้านดวงดาวนะคะจากหลายๆดวงดาว It is not a federation, it's not a confederation, it is an alliance. ไม่ใช่สมาพันธ์นะคะแต่ว่าเป็นพันธมิตร You are coming into the night-side spaceport near the equator of a planet called Zetronomy 1. It is the central governing world of the entire Galactic Alliance. คือตอนนี้นะคะเราลงจอดกันอยู่ในตรงประมาณใกล้ๆกับเส้นศูนย์สูตรอะไรประมาณนี้นะคะที่นี่นะคะเป็นดาวเซตรานามีวันนะคะซึ่งใกล้เป็นศูนย์กลางของเอ่ออะไรนะกาแล็กซีนะคะ This was 37,000 years ago. เมื่อประมาณ37,000 ปีที่แล้ว There was no war near that area of the galaxy. That was out in the planets that are on the extreme end of it. There was no war there. You didn't live fighting a war. You lived to be 2,200 years old in that life. ในดาวในดวงนี้เนี่ยนะคะไม่เคยมีสงครามใดๆเลยนะคะซึ่งในดาวดวงนี้มีอายุคุณผู้ตอนมีอายุได้เป็น 2,200 ปี Zetronomy and how it appears is revealed in other journeys we've taken people on. It is something you were part of long ago, and somehow you ended up on Earth with no memory. So now you get the memory back. เซต r o n o m y เนี่ยนะคะเราจะไปออกตัวนี้ครั้งต่อไปอื่นๆเนี่ยทำให้เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะตอนนี้คือเป็นประสบการณ์ที่คุณพุทธจะได้มาเห็นเพื่อจะได้จดจำได้ต่อไป This means the negative implant, which is artificially implanted there by a tyrant spacefaring race out in galactic history before you were born, is now gone. What remains is the memory of the life you were not able to access previously. ตอนนี้นะคะเรื่องลบๆที่มาเกิดจากตัว implant เนี่ยนะคะตอนนี้ถูกเอาออกไปให้แล้วให้คุณพุทธให้แล้วนะคะแต่ความทรงจำนั้นยังอยู่นะคะความสวยงามยังอยู่ It's important that you understand not only is life on other worlds much more advanced than on Earth, human life, you are also much more advanced than you are now.
นี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่จะให้คุณช่วยให้คุณพุทธจำได้ว่าคุณพุทธเองก็เคยอยู่บนดาวดวงอื่นที่วิวัฒน์ไปมากๆแล้วนะคะ And you find yourself out in space, Dantium and Lambtium are beside you. You're moving your face out of this oval white sphere, this implanted thing, and they wiggle their fingers, and this oval white sphere disintegrates into particles of blue light and vanishes into the gold white light around us. คุณพุทธเงยหน้าออกมาจากตัวไอ้วงรีสีขาวนี้นะคะแล้วก็ดอนเทียมกับแลนเทียมเขาขยับมือของเขาทำให้ตัว implant ตัวเนี้ยมันกลายเป็นแสงสีน้ำเงินเล็กๆแล้วก็กลายเป็นแสงสีขาวทองหายไป You have awakened enough courage to explore further that lifetime if you wish to on your own, or to ask those that you've been introduced to assist you at night when you put the body to sleep. Be sincere, be respectful, and they will help you. ถ้าคุณพุทธมีความกล้าหรือมีความต้องการที่จะอยากรู้มากกว่านี้นะคะตอนกลางคืนขอให้ being ต่างๆน่ะมาช่วยเพื่อให้คุณพุทธจดจำเรื่องราวที่มากกว่าดวงดาวนี้ก็ได้หรือประสบการณ์ที่ลึกไปกว่านี้ก็ได้ Now they're moving you over to the one further out in space, out in the electromagnetic field, and moving you around the atma you are and bringing you up to another one of these oval lights. The white beam connecting them is already gone. And you move their two hands, reach in and pull it out and bring it up to your face so you can see what's in this one. ตอนนี้เราจะไปเอา implant อีกตัวหนึ่งออกมานะคะ โดยที่ไอ้ตัวเส้นแสงที่มันเชื่อมต่อกันน่ะมันถูกปิดไปแล้ว ตอนนี้ทั้งคู่อะเอามือของเขาอะจับออกมาเพื่อให้คุณพุทธได้มองเห็น You are walking down a mountain trail with a blue redwood collared bark on the floor of this path that weaves like a snake through these gigantic trees. คุณพุทธกำลังเดินลงมาจากภูเขาอะนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็มีต้นไม้อะสีน้ำเงินแดงอยู่นะคะ ต้นใหญ่ They're, มาก they're over a mile high. They're much, much bigger than ancient redwoods on planet Earth that are only located in the state of California in the United States. สูงเนี่ยเป็นแบบเป็นไม้เลยนะคะสูงเป็นต้น redwood นะคะสูงกว่าต้นไม้ที่แคลิฟอร์เนียอีก The grass that's green about a foot high is luminous because the H2O, the water in this planet, is charged with the hue. It glows. หญ้าสีเขียวเนี่ยก็คือสูงเป็นฟุตเลยนะคะแล้วก็จะมีแสงสว่างเพราะว่าพลังงานฮิวไปชาร์จสิ่งต่างๆนะคะ You can even see a slight glow around the bark of these redwood-like trees. แล้วเราก็จะเห็นเป็นแสงอยู่รอบๆลำต้นของต้นเขาเรียกว่าต้น redwood นะคะ You're about 16 years old, a young woman. You're walking with a sister who's about 15, and you're about 6 feet tall as human beings here. คุณพุทธกำลังเดินมาอายุประมาณ16ปีมาเดินกับน่าจะเป็นน้องอายุ15ปีนะคะแล้วคุณพุทธเองสูงประมาณ6ฟุต You have long yellow, slightly brown hair down to your shoulders, both of you. Pale complexions, kind of almost a pale white violet skin with little golden eyes and a little violet pupil in the center. ผมสีน้ำตาลทองนะคะแล้วก็ผิวออกเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนะคะแล้วดวงตาน่ะสีทองนะ You look to be 16 and she 15, but you're actually 152 and 153. คือทั้งคู่อะทั้งคุณพุทธและน้องอายุประมาณ16กับ15ปีแต่อายุประมาณ152 153ปี Remember, these are not humans from Earth. They live much, much longer lifetimes, much more aware. อย่าลืมนะคะว่านี่ไม่ใช่ชีวิตดาวโลกนะคะซึ่งบนดาวนี้มีชีวิตอายุยืนยาวกว่าคนบนโลกมาก You two are talking with each other telepathically. That means the atmos, the spherical you, is talking with each other, and your vocal cords are not being used as you smile and nod to each other. ตอนนี้คุณพุทธกับน้องก็คือกำลังคุยกันอยู่นะคะแต่ก็คือเป็นการคุยระหว่างแอดมากับแอดมาโดยที่ปากมันไม่ได้ขยับนะคะแล้วก็มีการคุยกันหัวเราะยิ้มกัน Up the path, as you look, there's a clearing, and there looks like there's a circle of these. They look like weeping willow trees here because they've been planted all over these galactic alliance planets. They're very special. They're very like 30 feet tall with big long branches coming down the ground like a weeping willow tree, but they have broad spoon-shaped leaves that are glowing.
เดินลงมาเนี่ยมันจะเห็นเหมือนแบบเป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยนะคะว่างๆแล้วเราเห็นเป็นต้นไม้คือต้นเนี่ยต้นไม้เป็นพุ่มแต่ใบเนี่ยต่างๆเนี่ยต้นประมาณ30สูงประมาณ30 ฟุตใบเนี่ยเป็นลักษณะรูปช้อนนะ There's a fountain in the circle of this clearing. มีน้ำพุอยู่ตรงกลางในพื้นที่โล่งตรงนี้ It has three concentric circles of white stone steps that lead up to the edge of this blue-green stone that circles around this fountain. The water coming out of this fountain and falling down has a green luminous light to it. เอ่อรอบๆน้ำพุเนี่ยมันก็เหมือนกับมีเก้าอี้นั่งอยู่3 ตัวเป็นวงกลมนะคะแล้วก็รอบๆน้ำพุเนี่ยมันจะมีหินขึ้นมานะคะแล้วก็น้ำตรงเนี้ยน้ำของน้ำพุจะเป็นออกสีเขียว It's emitting the sound of hue. You can hear it, the hue. เป็นการส่งเสียงฮิวออกมานะคะ It's a special world you've come to visit because you can both drink from this fountain. เป็นดาวโลกที่คุณพูดมาเหมือนกับมาเที่ยวมาเยี่ยมอะนะคะแล้วก็สามารถจะไปดื่มน้ำที่น้ำพุนี้ได้ Off in the distance, you can see a long, long lake that's glowing with a blue, luminous light above the blue water. มองไปไกลๆนะคะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นทะเลสาบแล้วก็เห็นแสงสีน้ำเงินลอยอยู่เหนือน้ำ There's mountains all the way in a horseshoe shape around where you are and in the distance that have snow caps on them and waterfalls cascading down their sides that's glowing. แล้วมองไปไกลๆเนี่ยนะคะเป็นภูเขานะวางเหมือนเป็นเกือกม้านะคะในที่ที่คุณพุทธอยู่เนี่ยแล้วก็มีน้ำตกตกมาทางด้านข้าง This is a life that you lived without negative anything. There was no negative nature in it for almost 4,000 years. เป็นช่วงชีวิตที่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลยนะคะเมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อน And you moved on by your own choice at some point. แล้วคุณพุทธก็ไปมีประสบการณ์ในชีวิตอื่นนะคะต่อไป You go up to this fountain with this radiant water in it that's green. It has a gold halo around it. That's the hue coming down into it from above. And you just reach in your little hands, both of you, with your long, slender fingers, and take a drink. You can feel your body glowing as it goes through your system. คุณพุทธกับน้องนะคะก็ไปที่น้ำพุตรงนี้เนาะแล้วก็น้ำพุเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็มีพลังงานของฮิลนะส่งผ่านน้ำพุนี้อยู่นะคะแล้วทั้งคู่ก็ใช้มือเนี่ยก็คือดื่มน้ำนะพอดื่มน้ำไปแล้วเหมือนกับร่างกายของเราอะมีแสงสว่าง You're out in space. And you're coming out of this oval white sphere of light that Don, Tim, and Lamb Tim are holding up for you. And then they just move away from it and it hovers there. And then they just point their finger at it and it disintegrates into a blue powder and then vaporizes back into the golden. ตอนนี้นะคะคุณพุทธก็คือเงยหน้าออกมาจากตัววงรีสีขาวนี้นะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยนะคะก็เอาทำให้ตัว implant เนี่ยมันลอยขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้อันตรธานหายไปเป็นผงสีฟ้าแล้วก็กลายเป็นแสงสีขาวทอง The memory is not gone, it's stored in the Atma. But the implant's negative effect upon you is gone. ความทรงจำในนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะยังถูกเก็บไว้อยู่ที่แอดมาแต่ว่าไอ้ตัว implant ตัวนี้ถูกเอาออกให้แล้ว Don, Tim, Lamb Tim are moving over to the last one, 2/3 of the way out in the right side of the energy field that surrounds the outside of the Atma. ตอนเทียมกับแรมเทียมนะคะก็ตอนนี้ก็คือเคลื่อนที่ไปตรงด้านขวาของแอดมา As they move you up to it, they place their right hand, their palms up under your two hands, and move your hands into it. And you pull it out of your own field of energy so you can see what's in it. ตอนเขาพาคุณพุทธไปเอาอันที่ขวาออกนะคะเขาใช้มือของเขาคนละข้างเนี่ยประกบใต้มือของคุณพุทธเพื่อให้ไปเอาตัว implant ตัวนี้ออกด้วยตัวเอง You are in a kind of a long pointed boat that's like a canoe, but it's pointed on each ends, has a blue metallic glow to it, and you're not rowing, you're just sitting in it. There are three other people sitting behind you. In the distance is a city on an island and several domes. You are coming ashore to a violet, luminous, sandy beach.
คุณพุทธกำลังนั่งเหมือนเรือแคนูสีน้ำเงินที่เป็นแสงสว่างนะคะคือปลายแหลมทั้งสองข้างแล้วมีคนนั่งหลังคุณพุทธอีก3 คนกำลังเข้ามาอย่างในผืนแผ่นดินที่มีทรายสีไม่แน่ใจสีม่วงหรือเปล่านะคะ You could call it an anti-gravitic canoe if you want to, but it's simple stuff for the Galactic Alliance. คือเราเรียกว่าเป็นเรือแคนูที่มีและต้านแรงโน้มถ่วงก็ได้นะคะแต่เป็นเทคโนโลยีของกาแล็กติกอะค่ะ As you get out of the boat and walk ashore with 3 other people, 2 men, 2 women, probably couples, you stand on this violet luminous beach, which is like sand dunes, and in the distance, further behind you, is a huge, huge lake. And the lake has a kind of a reddish green glow to it. พอมาถึงตรงชายหาดทรายเนี่ยเป็นออกสีม่วงๆนะคะเหมือนทรายทะเลทรายคู่ที่อยู่ด้านหลังของคุณพุทธเนี่ยเธอเป็นหญิงชายอะนะคะเรามากันทั้งหมดก็คือ4 คนเป็น2 คู่มองไปไกลๆเราจะเห็นเป็นทะเลสาบออกเป็นสีเขียวแดงเป็นประกายส่องสว่างขึ้นมา In the distance, you can see several animals about 6 feet tall. They look kind of like a kangaroo, but the ears are bigger and they have beautiful violet colored skin, long tails. They don't have a marsupial pouch. And they're coming up to you with a longer snout and big, beautiful blue eyes, kind of bulging. And above them is hovering the Atma. มองไปไกลๆนะคะเราจะเห็นสัตว์เหมือนคล้ายๆจิงโจ้แต่ไม่ใช่จิงโจ้นะคะตาสีน้ำเงินแล้วก็ตกสูงประมาณ6 ฟุตขนน่ะจะเป็นสีม่วงแต่ไม่มีกระเป๋าหน้าท้องนะคะและมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกาย There's over a dozen of them of different ages that come and circle the 2 of you, and then you begin to have a conversation. These are not human beings, but they have an atma running in them, and they are to be respected because they're telepathic, like you. ทั้งหมดมีประมาณ12 ตัวนะคะมีอาจจะเป็นเด็กด้วยมีแบบรุ่นเด็กด้วยนะคะก็คือมาอยู่ข้างๆล้อมรอบคุณพุทธนะคะกำลังคุยกันนะคะแต่ว่าคุยกันแบบสื่อสารทางจิต They are called tripanols. เขาเรียกว่า tree panel นะคะ They are highly sentient beings, part of the Galactic Alliance. They're not human. คือเป็น being ที่ไม่ใช่ลักษณะเป็นแบบคุณนะคะแล้วก็เป็นแบบเป็นบรรพบุรุษเก่าแก่เนาะ You all appear to be about 25 to 30 years old, and as you know, you're hundreds of years old here. คุณพุทธอายุประมาณ25 ถึง 30 ปีนะซึ่งในดาวเนี่ยอายุประมาณได้เป็น100 ปี This is a place you come to visit often. You've known these friends of yours that are non human in the Galactic Alliance for hundreds and hundreds of years. คุณพุทธมาเที่ยวที่นี่บ่อยนะคะก็คือมาเจอกับเพื่อนๆต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งเป็นเพื่อนกันมาเป็นร้อยปี Such an awareness of such loving beings can change you forever. คือการที่เรามาเจอต้นไม้หรือว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้ได้มาเจอทำให้เราเปลี่ยนแปลงตลอดไป The planet's called Treshalum. ดาวชื่อนะ say again Treshalum. Tresulum นะคะ It's part of a Galactic Alliance world system. เป็นดาวในกลุ่มพันธมิตรกาแล็กติกนะคะ In this planet, it's much bigger than Earth. The atmosphere has a kind of a sheen to it. This is 3 suns this planet circles. It's a trinary sun system. It's halfway down the same spiral arm that Earth is, which is further out away. ดาวดวงนี้ใหญ่กว่าดาวโลกนะคะมันเหมือนกับมีตัวชิลดาวนี้อยู่แล้วดาวดวงนี้เป็นดวงอาทิตย์3 ดวงอยู่กับแขนเดียวกับโลกของเรานะคะแต่อยู่มาใกล้ของแกนกลางมากกว่า You might say that at 200 and some years old, each of you that appear to be 30, you're kind of going through college at this point, like a university. คือในเนี้ยตอนเนี้ยคุณพูดเหมือนอายุ30 ปีแต่จริงๆแล้วอายุจริงๆประมาณ200 ปีซึ่งทั้งหมดที่มาด้วยกันน่ะเหมือนกับว่ากำลังไปเรียนอยู่มหาลัยกันนะคะ Remember that beings in the Galactic Alliance, by the time they're 10, have the equivalent of 10 PhDs compared to a person on Earth, and they have photographic memories, everyone.
ถ้าเทียบกับทางโลกเนี่ยนะคะอย่างดาวต่างๆนะเด็กอายุ10ขวบเนี่ยเหมือนกับจบด็อกเตอร์จบปริญญาเอกนะ10ใบเลยนะคะแล้วพวกเขามีความทรงจำเป็นภาพได้ด้วย Now, when you're back in space, pulling your face out of this white sphere, it's sitting in your own palms. And Dantian and Lamtam are asking you to send the hue into it. They're doing the same thing. You look behind you and you realize Terrellian's doing the same thing. Master Ramu's doing the same thing. Master Opelum's doing it. Etta and Dinner here, they're doing it. They're all helping. And then it dissolves in your hands into a blue liquid and evaporates into the white golden light around us, and it is gone. ตอนนี้นะคะไอ้ตัว implant มันวางอยู่ในมือของคุณพุทธนะคะแล้วก็ดอนเทียมแรมเทียมเนี่ยบอกให้คุณพุทธส่งฮิวไปที่ตัว implant ตัวนี้นะคะคุณพุทธหันไปมองเห็นทอร์เรียนมาสเตอร์รามูมาโซพารามเอต้าเดนก็ช่วยส่งฮิวมาด้วยนะคะเพื่อเป็นการช่วยคุณพุทธในการเอาตัว implant ออกแล้วมันก็กลายมันเป็นเหมือนกับเป็นน้ำสีน้ำเงินนะคะแล้วอันตรธานหายไปเป็นแสงสีขาวทอง The removal of these 3 secondary implants cannot be reversed. การที่เราเอา implant ออกไปแล้วเนี่ยนะคะไม่มีใครกลับมาฝังได้อีก This is permanent. เป็นการเกิดขึ้นตลอดไป The primary implant is located like a pyramid shape with a quartz crown on the top of the electromagnetic field, the north pole of it, and one pointing down on the south pole. That surrounds the atma you are. ตัว primary implant นะคะเป็นลักษณะเหมือนพีระมิดนะคะอยู่ตรงขั้วเหนือยอดชี้ขึ้นนะคะขั้วใต้ยอดชี้ลงนะคะที่อยู่รอบแอดมา We do not waste time looking at the negative stuff that was artificially programmed in those 3 implants. A waste of time because they're not your experiences. They're just dissolved away so that you can have access to 3 beautiful lifetimes you were made to forget. เราไม่ได้เสียเวลามองประสบการณ์ตัว implant เลยนะคะว่ามันฝังเรื่องราวอะไรไว้เพราะว่ามันไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆจริงๆของเราเลยนะคะเราเพียงแต่ไปดูประสบการณ์อันสวยงาม This will raise your IQ and make you more respectful of all life, certainly more respectful of the you and the beings that are offering their free time to benefit you. So when you're back on Earth at night before you go to sleep, send out the hue for 5 or 10 minutes. Call on some of the names of these beings like Dantam, Lamtam, or Ramu, or Opelum, or Ambassador Trellian, or Etendin. There are certain female master teachers here too. I didn't have time to describe. ในตอนกลางคืนนะคะถ้าเกิดว่าคุณพุทธเนี่ยสามารถจะขอให้ being ต่างๆเหล่านี้ที่ออกใน journey ครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Etta and Den Master Ramu Master Operum Taurarian นะคะดอนเทียมแรมเทียมหรือมี Master ผู้หญิงอีกด้วยนะคะที่สกอตไม่ได้พูดให้ฟังเนี่ยขอให้เข้ามาช่วยเพราะจากวันนี้ไปคุณพุทธเนี่ยจะมี IQ เพิ่มสูงขึ้นและจะฉลาดมากขึ้นนะคะ There is a female Sayrays, almost as tall as Ambassador Trellian, standing beside him. Her name is Serana. มีเซเรผู้หญิงนะคะที่มีความสูงใกล้ๆกับทอร์เรียนเลยชื่อว่าเซรานา You may wish to ask for her assistance. คุณพุทธอาจจะขอให้เธอช่วยก็ได้นะคะ Be respectful. Be grateful. ด้วยความเคารพและขอบคุณด้วยนะคะ They do this of free will. พวกเขาทำทุกอย่างด้วยฟรีวิลของพวกเขา They are beginning to assist people on earth that have been made to forget everything. พวกเขานะคะได้เริ่มต้นช่วยเหลือคนบนโลกที่ลืมไปทุกอย่าง The primary implant contains an actual experience of torture and death you went through before you were compelled to live in a body with no memory, like all of us. That cannot be removed at this time. ตัว primary implant เป็นประสบการณ์ตรงจริงๆที่เราถูกฆ่าตายอย่างทรมานนะคะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะเอาออกได้ในเวลานี้ That kind of thing would kill your physical body. So these master teachers are going to help you get prepared to be able to co-create, seeing what's in it. Because once you know what's in it, it becomes just a memory and its influence is gone. เรายังไม่สามารถตัวเอา implant primary implant ออกได้เพราะไม่งั้นเราจะสูญเสียร่างกายคือตายได้นะคะในเวลานี้ master ต่างๆก็คือช่วยเตรียมตัวให้คุณพุทธได้มีความพร้อม
พื่อจะได้ไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์ตรงนั้นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นจนกว่ามันจะไม่มีผลกับเราต่อไป You will also discover in the days to come that you will have the ability, if you get into any fear of the present or future, you can simply turn away from it and look at a butterfly or look at a waterfall, and it'll turn off the primary implant because the secondary implants are gone. You can choose to indulge in looking in fear, or you can choose not to. And you'll have the ability to turn it off. If you need to, just send the hue into it and it will stop. จากนี้ไปนะอีก2-3วันน่ะคุณพุทธเองก็คือจะมีความฉลาดและเข้าใจสิ่งต่างๆได้นะคะและคุณพุทธก็สามารถจะแยกแยะได้ว่าอันนี้คือความกลัวมันเกิดขึ้นคุณพุทธสามารถที่จะทำได้โดยการที่ไม่ไปโฟกัสในความกลัวเลยหรือเลือกจะไปโฟกัสก็ได้แต่เราจะมีความสามารถในการที่จะเลือกไม่โฟกัสมันได้ When you plug into the omnipresent pure hue out in space that comes from the worlds above the void, this is like an initiation almost. I wouldn't call it that on Earth, but it's where you plug into the omnipresent hue, and from then on it begins to guide you ever onward and upward. It only goes one direction from this moment forward. เมื่อได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮีลที่ส่งมาจากเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปนะคะจากนี้เมื่อคุณพุทธได้มีการเชื่อมต่อแล้วฮีลนี้ล่ะค่ะจะมาเป็นคนสอนและคนนำทางให้คุณพุทธได้เดินทางต่อไป This is called the hue expansion ray. It's a new element of consciousness running through the omnipresent power that was not there before. พลังงานนี้นะคะเราเรียกว่าพลังงานจิตสำนึกใหม่ในแสงเรย์นะคะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน This means something was brought into creation above the void in the upper realities in order to begin to change how the lower worlds are run. หมายความว่ามีสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะคะที่ Hue Expansion Ray Academy เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงกันที่ Lower Worlds กับการที่โลกต่างๆได้มีประสบการณ์กันแบบนี้ I serve as a guide with many other master teachers to guide people above the void and back into the upper realities. ก็ทำหน้าที่เป็นไกด์นะคะเป็นคนนำทางร่วมกับ Master Being ต่างๆเพื่อให้กลับไปยังเดินดินแดนของความว่างและความเป็นจริงอื่นที่อยู่ที่ Upper World This is something I'm well qualified to do. ซึ่งสกอตเองได้รับคุณสมบัติครบถ้วนในการทำงานนี้ When we go on the journeys, like the guided group journeys, we go much further and much higher in order to acquire and get turned back on higher faculties that have been dormant or suppressed for billions of years. เมื่อเราออกเจอร์นี่กันนะคะเราจะไปยังที่ที่ไกลกว่านี้มากนะคะเพื่อไปนำประสบการณ์และนำความสามารถต่างๆที่เราลืมมันไปเป็นพันล้านปีกลับมา The implants are one thing, getting free of those is one thing, but much was forgotten by Atmas on their long journey in the lower planes of running bodies and incarnations that they've forgotten a long time ago. That needs to be recovered too. การปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระโดยการเอา implant เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะคะส่วนการที่เราจะจดจำตัวเองได้จากการที่เราลืมเลือนสิ่งต่างๆไปตั้งแต่มีการก่อกำเนิดโลกเป็นพันปีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราจะต้องนำมันกลับมาจำให้ได้ Like these journeys for implant removals, the journeys far beyond Earth into the upper realities, into other worlds, actually can only be done by direct guided experience, by your own direct experience. ในการออกเจอร์นี่ต่างๆเนี่ยนะคะเราจะไปไกลกันเหนือดินแดนความว่างไปยัง Upper World นะคะโดยการต้องมีการนำทางจากคนที่มีประสบการณ์ตรงเท่านั้นนะคะจนกว่าเราจะมีประสบการณ์ตรงเป็นของตัวเอง This is so that when you go through these experiences and bring back this awareness to your body on earth, it changes things. เพราะว่าเวลาที่เราได้มีประสบการณ์ตรงในการอย่างเช่นในการออกตัวนี้ครั้งนี้นะคะเราเองก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและนำการเปลี่ยนแปลงนั้นมาอย่างโลกของเรา And you have a right to remember who and what you really are and what your purpose for existing is. คุณพุทธมีสิทธิทุกประการนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไรและจุดประสงค์ของการดำรงอยู่คืออะไร This work creates a series of steps in a staircase that goes into becoming what we're meant to be. That is, a conscious, trustworthy co-creator with the source behind all life. งานที่เราทำกันอยู่นะคะเป็นเหมือนขั้นบันไดเพื่อให้เราได้จดจำตัวเองได้และจะจดจำกลับไปเป็นเข้าใจว่าการดำรงอยู่ของพวกเราทุกคนนั้นก็คือเป็นการสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งเพื่อทุกสรรพสิ่ง People have spent millions of lives trying to solve the answer of why they exist. There is only one answer, and that is to be a conscious co-creator with the source behind all life, and that's located far above the void.
เราต่างก็มีชีวิตมากันเป็นล้านปีนะคะ แล้วก็สงสัยกันว่าการดำรงอยู่นั้นคือจุดประสงค์เพื่ออะไร มันมีเพียงแค่จุดประสงค์เดียวก็คือการดำรงอยู่นี้ก็คือการสร้างทุกสรรพสิ่งกับพระผู้ร่วมสร้างที่อยู่เหนือดินแดนกว้างว่างขึ้นไปนะคะ I always thank these beings every time they do this, every time for everyone. I'm always respectful of them. I'm always appreciative. I do the same thing in preparing for these journeys every time that I do for everyone. ก็เองนะคะจะขอบคุณ Being ทุกครั้งนะคะที่มีการมาพาพวกเราออกเจอร์นี่หรือทุกครั้งหลังจากออกเจอร์นี่แล้วก็จะแสดงความขอบคุณทุกครั้งทุกคนเสมอนะคะ This takes energy and co-creative effort beyond what we just do here during this recorded session. เพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้พลังงานมากกว่าที่เราออกเจอร์นี่กันเพียงครั้งนี้นะคะที่เรามองไม่เห็น You find yourself hovering near the ceiling back on Earth, and Dantium and Lamtium are still beside you. You look down on your body. There's a white shaft of white golden light coming down through the ceiling, through all three of you. It's coming down into your body. It's going out through the electromagnetic field that surrounds your body. It's going through you for your benefit. Then it's going out into space. It's going out to the center of the galaxy and back up the white shaft at its axis, at its core, to go back to source. So it moves through you for your benefit and then on its way to benefit others. ตอนนี้คุณพุทธมาลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องแล้วนะคะและดอนเทียมแรมเทียมก็กำลังลอยอยู่ข้างๆนะคะแล้วคุณพุทธเองก็จะเห็นเป็นแสงเป็นพลังงานรอบร่างกายและเห็นแสงสีขาวทองนะคะส่องผ่านแอตมาของคุณพุทธและดอนเทียมแรมเทียมผ่านมาอย่างร่างกายส่งออกไปนอกอวกาศไปยังแกนกลางกาแล็กซี่นะคะแล้วก็เป็นลำแสงเนี่ยส่องขึ้นไปยังพระผู้สร้างและลำแสงนี้ส่องตรงมายังคุณพุทธก็เพื่อประโยชน์ของคุณพุทธเองและเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง Like the last person we just took on a journey like this, these were much longer than normal, about an hour and a half each in Earth time, but necessary. เหมือนกับคนก่อนหน้าคุณพุทธนะคะเราใช้เวลาในการออกเจอร์นี่กันประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณอย่างนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะนานแต่ว่ามันก็เป็นความจำเป็นนะคะว่าเราต้องมีการออกทำเจอร์นี่กัน I would ask that you take a couple days, then play this recording back. When you turn off your phone, you won't be disturbed. Go on it a second time because you'll discover a lot more happened in these journeys than you remember now. อีก2-3 วันนะคะสกอตขอให้คุณพุทธกลับมาฟังวิดีโอออกเจอร์นี่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่ไม่มีอะไรรบกวนแล้วคุณพุทธจะเข้าใจนะคะว่าคุณพุทธยังจดจำอะไรเรื่องราวต่างๆได้มากกว่านี้อีกนะคะ Okay, we'll bring this recording to a stop unless you would like to add something for the recording. มีอะไรจะถามไหมคะมีไหมเปิดเสียงได้ไหมคะ What did she say? You have to turn on her microphone. Oh, can you turn it on from your end? Because I had to mute it to get a good recording quality. Tell her that. คุณพูดเปิดเสียงไมโครโฟนเป็นไหมคะกดที่ไมโครโฟนได้ปุ่มล่างซ้ายที่เป็นรูปไมโครโฟน ได้ไหมกดได้ไหมคะ Should be on our little microphone symbol. โอเคนะ Okay, so if there's anything you'd like to add to the recording, now would be the time. มีอะไรอยากจะเพิ่มหรือจะพูดเพิ่มไหมคะเรายังบันทึกอยู่ We can't hear her ไม่ได้ยินคุณพูดเลยอ่ะ It is on. I mean, it is on. I just don't know why we can't hear her. Maybe it's on her end Well, let me stop the recording, okay?